¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Bienvenidos a un nuevo video. Como vieron el título, está haciendo aire, no se crean. Como vieron el título, voy a hacer una fogata escondida. Yo ahorita ya traje leña y todo eso y cerillos. Y estoy atrás de la casa. Entonces ahí está una ventana ahí. Ya traje una sábana porque si no estaba teniendo cosas aquí, no sé si se vea. Ahí voy a hacer esta maderita. Yo creo que voy a empezar poniendo papel. Miren, de este papel. Y se va a burlar. No, voy a traer algo para no verme. Traje algo para allá atrás. Este papelito, ahorita todavía sí. Pero... ay, sí me cayó. Lo voy a poner. Ay, perdón. Estoy así. No sé por qué estoy ardida para hacer esto. Siento que me están viendo. Ay, no sé si es porque... Ya. Ya agarro, le voy a poner más leñita. Siempre les apagó esta cosa. Voy a aplazar esto porque si llega a un algo, sigue este. Yo creo que voy a hacer así como algo tipo, no sé, para que se vea. Le voy a poner unas puntitas acá. Así para que nos tape el airecito. Vamos a poner esto. Ay, traje 4 de estos. 4 de estos. Dios, sí, 4 de estos. No me puede hacer la teoría. Un pedacito. Aquí, así. Y hasta atrás de un cuchillo. Es que aquí está mi hermano. Bueno, no aquí precisamente, pero aquí en la casa. Hoy es el día de las madres. Cuéntame, te quise hacer esto porque no sé. Yo le estoy echando leñita. Sí, para que se dure un buen ratito. Ay, no sé por qué elegí este día. Ah, pues porque es viernes. ¿No? Ya tengo aquí listo esto. Ahora solo es. Listo. No quiero que se queme. Sí. No quiero que se queme esto. Ya está viendo el nombre. Ay, amigos, se están quemando. Sí, listo. Solo estoy aventando pasteles a lo loco.
esto ya está bien hechecito. Les digo que yo sí hasta planear fiestas, sí. Es madre y media. No sé hasta cuál es la fogata. 49. No se crea. No recuerdo muy bien, pero yo le estoy echando puro de esto a lo loco. Que le está cayendo todo el humo. ¿Sí ven? ¿Sí ven? Por dentro lo voy a poner. No sé si ven. Ándale. Ya eso yo lo voy a quitar completamente. Siempre lo está quemando. Perdón amigos, esto se descontroló. Ay amigos, perdón, no sé ni cómo se va la cámara, pero no sé si se volteó, pero ya apagué esto. Bueno, mis amigos, esto es todo para el video de hoy. Uy. Esto ha sido todo para el video de hoy, espero que les haya encantado. Bye. Perdón, todavía no corté el video. Esta es la sábana que puse. Según yo la terminé. Que bye.